Engineer asai keklem kepangcheng abangphu Mokshagundam Visvesvaraya amahang kethek arni pachetongdunsi Dokmoka PWD Road Division atum Engineers Day katalondun. Kedamtang Chiti niphai krepho arni Dokmoka PWD campus along Dokmoka PWD Road Division along Executive Engineer Badan Tisso lapen PWD Dokmoka Road Division along sai klem rapet engineers atum chepatirpi ponsi Engineers Day katalondun. Bangso Engineers Day amei along aluhi aman pen Additional Chief Engineer PWD RNB Hills Assam Parag Kumar Barman, Superintendent Engineer PWD Diphu Circle 1 Jewel Timung, Superintendent Engineer Ajit Singnar atum chetongdun. Bangso ketalon amei along Engineers Day katalon pon alamthe chethan pon lapen engineers atum keklem kedam nangji aputhak setame ardi dochot pen chethan ponsi Additional Chief Engineer PWD RNB Hills Assam Parag Kumar Barman arideng pen kapanong pon Engineers Day a-cake ingthan pon. Happy Engineers Day. Bangso aphi engineers kecharli ke-untang unemployed engineers atum aphan karcho asai sitame dengpon. Bangso aphi Engineers Day katalon ning arong chipi ponsi volleyball kepathu pon. Lapen PWD Road Division along engineers atum angbong lunsepo atum lunjir kelun pen ning cheparong ponsi mesen pen Engineers Day katalon pachun pon. অনন্য পুৰুষ হিচাপে, অনন্য অভিযন্তা হিচাপে সমাজত স্বীকৃতি লাভ কৰিলে আৰু তেওঁক সেইটো কাৰণে সেইখিনি সময়ত যিহেতু ব্ৰিটিছৰ শাসনাধীন আছিল আমাৰ দেশখন, আৰু তেওঁক তেতিয়া নাইটহুড উপাধিৰে আমাক তেখেতক সন্মানিত কৰিছিল আৰু পিছত ভাৰত চৰকাৰে তেখেতক 1955 চনত তেওঁ ভাৰত ৰত্ন উপাধিৰেও তেখেতক সন্মানিত কৰিলে আৰু তেখেতৰ মৃত্যুৰ পিছত 1964 চনত, তেখেতৰ 1962 চনত মৃত্যু হ'ল আৰু 64 চনত তেখেতৰ এই জন্মদিনটোক অভিযন্তাসকলৰ ডে বা ইঞ্জিনিয়াৰ্ছ ডে হিচাপে ভাৰত চৰকাৰে ঘোষণা কৰিলে। আমি তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ অভিযন্তাসকলে বা সমাজৰ বিভিন্ন স্তৰত তেখেতক অভিযন্তা ডে হিচাপে তেখেতৰ জন্মদিনটোক মানে আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰে সোঁৱৰণ কৰা হয়। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.